Vamos a reaccionar a este video. Escuchen. Una psiquiatra y me diagnosticó con un problema que se llama hipersomnia. Que hay distinción del insomnio. Dormís es que mucho. Mucho y no me puedo despertar. En mi barrio se dice vaga de mierda. Ok, lo pongo en contexto. Este es un video de Lucho que yo estuve viendo esta tarde en mis redes sociales. Y esta persona tiene un problema y fue a presentárselo a Lucho. Pero obviando esa parte, el problema que ella tiene es que ella fue a un psiquiatra y el psiquiatra le diagnosticó hipersomnia. Entonces, esto es una enfermedad que las personas duermen de más. No se puede despertar en la mañana y se viven durmiendo todo el día, a todas horas. Siempre tienen sueño, básicamente. Pero el problema que yo veo con este video es que muchas personas que en realidad tienen apnea del sueño pueden confundir sus síntomas viendo este video y se pueden identificar con esta persona. Sabiendo que la hipersomnia es una enfermedad muy poco común, que aproximadamente el 0.1% de toda la población mundial puede padecer de hipersomnia. En contraparte, la apnea del sueño es una enfermedad que afecta a más del 35% de toda la población adulta del mundo, muchos de ellos sin diagnosticar. Entonces, si lo confundes con hipersomnia y piensas que en realidad tienes una enfermedad y no la otra, y no la tratas, tienes el riesgo de padecer enfermedades degenerativas del cerebro, Parkinson, Alzheimer, pérdida de memoria, problemas cardíacos, solamente por pensar que tienes una enfermedad y no la otra. Sabemos que esto no es un video informativo, el de Lucho, pero muchas personas ven el video en forma de comedia y pueden confundirse. Esto es solamente un video para concientizar y para hacerte saber que es muy posible que si te identificas con esta muchacha, si piensas que tienes hipersomnia, es muy posible que tengas apnea del sueño. Te recomiendo visitar a un especialista, tratar de hacerte un estudio del sueño para estar seguro y diagnosticar la enfermedad de una manera adecuada y poder tratarte. Muchas personas pueden pensar que el tratamiento es el mismo, pero cuando son dos enfermedades completamente diferentes, cada enfermedad tiene un tratamiento adecuado para ella. Espero que el video le haya sido interesante. Sígueme para más videos como este y nos vemos.